thang sai hemalong perangke amai kang nipon. Aprangsi karbilongri abirta kelang arada phani lihen pen kardong pajero kardong. Nili birta than bang sami ojang terangpi non birtang ton pen archupon. Kedamtang alangli Agustin Teron TSD social media along comments ki pidun tap ared pu ajok long rikrehini sar amai lapent karbi hong haria thorom atum pen pini perangke amai along lamkar pipon. West Karbi anglong dongkam makam hentun along long likrehini sar amai lapen karbi hong hari thorom atum pen perangke amai along letstong dud amai pu men sing teron lapen dun amai pu khor sing timung. Labangso perangke amai ke phatangkok athilang bangke alangli JI Kathar sarwan kep ku pima pu chini pame mi pinpen along amai along stami rat atuma pan ke thantap ared labangke chokchi lapen ke damtang phai kunu ni phai pho arni perangke amai ke phat amohor social media along mithang usumar lahai atum pu alangli Agustin Teron pen lam karbok alam apu thak long rikre hini sar amai apu pen kaning je pon nilitum aphan lapu son lam junu nang karbok labangke alangli nang cingduk wek nang ji kali pelotang te karbi ricu athengno along stami sudak pen ingsai pon nang kok pupesi ini perangke amai long pen pangdak pon ardom aprangsi karbiang long pacithang abang pu bangpi atun han ardom kadiri nilitung ini labangso a conference mate aso amai perangke amai long itung kacing wai ponang ko kela punlo servan kep aputhak klardak pen karbiang longarat aphan kapacini aphan sini itu pini citik pon servan kep kopilo komatlo kirim nanjing na pen kibi nanjing ser one cap angbong pen ser one cap angbong pen akit henai koma phansi ki pipa phang nangji laso potha lasi ser one cap jongsi chodeng dunji putang lote ardom aphansi karbiang long pachithang abang phu bangpi atun han ardom kadiri nilitung ini labangso a conference mate aso amai perangke amai long itung kacing wai ponang ko kela punlo servan kep aputhak klardak pen karbiang longarat aphan kapacini aphan sini itung pini citik pon servan kep kopilo komatlo kirim nanjing na pen kibi nanjing ser one cap angbong pen ser one cap angbong pen akit henai koma phansi ki pipa phang nangji laso potha lasi ser one cap jongsi chodeng dunji putang lote pinpo pensi bangpo habe phan kapathiji phan nanglangji lapin po tumsi habe phan rakom rani pen gomut bokan langpo lasi poho phungji lasi laso awan chodeng longji lapen adun thu rup akorte atuma phanta lason thak si rup akorte tuma phan ke habe tumsi dampo atheng lang nampo apun lang nampo ha hem ari thumri po hadakta bo mut bokan lang pensi habe tum dampen poho phongdanji khala phan ke longri asar pulo Bortimen puta pulo lasi laso hormu servan ke aron ke kichu nahi ke claim nahi ke dam nahi ngabang ke hako pen bangbon kachuar ki chup hijo atum hunlo laso dim kache ron langji adim ke lap hunlo sining richo
बारी थे सोकार क्ली आहु सी लासो हरमु चिरंजी लासो हरमु सेरवान केप चिरंद्रिया फ्रांग सीता चुकुर चुतराम चिहु चिपुत दुआला चिहु चिपुत जुदेत पो ला सेरवान केप हाबे पेन पंचेंग को गान केप की लेके हाबे तुम फान फ्री हाबे फ्री बांगफ्ली अफान पीपो मुतियार अफान पीपो देवरी अफानता पीपो हेमाय अक्लेंग हेमाय अकी बी हिरांके अक्लेंग हिरांके अकी बी लासन सी हाको पेन बांगबन बांगबम सी चेरन चेबा बमलो सी सेरवान केप अलाम अपुथा किचो किजुन के लापुंडो लासो कचिंग की चिथान बम मते रात अफान का पचिनी पन हो हेकार अर्निवांग को along aja akorti etung lason komen nang ki pidun doko Agustin teron puakan alang li pisini pudun iglo alang li ladang nang ki pudun bangke methan asoma lahai atung usi nilitum aphan nang ki pudun nilitum manpeng karbiaron jutang kirim tuma fansi lason alang li nang ki pudun Hotel bangso Agustin aphan nang itum PC na tumahin pen PC puponji lasi labangso Agustin aphan nilitum ahin pen Agustin teron aphan bangke alang li mithang cukubir nang po lapen nilitum along an alang li bang nang po je nili chok chedelo ba nili bhol delo ba nili chini ne delo kolam sita nili tumalong an bang nang po jong si alang li la nili tum iruyang bong yong si alang li lahai alam nang cukubir be utanote nili tum ta la karbi aron ajutang ki ot atum ta ha angsong an karbiri cholong an sita alama bani ditum palinang kok aron ateng pela sehadak ting sai nang kok asi radatum serup serwan kep pu ahormu bangke karkli kaphe jopen akapret abang ku atung mangke nang odung dia abang si akeme jongsi komane abang ku akorte jongsi la serwan kep aputhak aro chini kang tung dolang utanote nilitum lori krihini sar habe amay hin pen alang liphanta kapachini ji aphan nilitum kaita cholang ding sido ansi nilitum pinya mai pen nang pachini di Purong spi along kedo Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along nuni phaisir kep lapan kep nini aparman Youth Congress Leadership Training Seminar nini aparman mesen pen pachun pon laso api Karbi Anglong District Youth Congress Committee atumpen joint extended meeting ing samjin pen pachun pon non ke bangji aningkan surhini ra inquiry si aningkan Assam Assembly kilik along Karbi Anglong along kedo Ketstoy dun a Congress abang pubang piatum pan ongdung avut pen kepa haji apan stami Karbi Anglong District Youth Congress atum pen non alang litum ci six tang pon bom lo lapen alang litum pan non a boy bangke Karbi Anglong dong puthot Congress atum pan jakok pacepan vekji apan stami alang litum ci six pon pamelo busi perangke amai along litum nang pachini dun ke litum dak District Congress Youth Congress laso District Congress la Youth Congress la bangso tane 2 days program la pole hai ऐसे पीनी पेन का लास्ट पीनी के बालो
ke open session lo leadership training mang la pen lo under leadership of President Sukur Singkru la ben sia lang se lead pon lo je non assembly 2021 an kan je Karbi Anglong pen youth congress tum koson si Karbi Anglong ara phan Karbi Anglong aphan koson si congress pa hai ma mati youth congress ung pang tang ji ma hal so puthak si la so leadership bang training dolo je hok pen ban non BJP sarkar la tung che choga bang ke chaga bang le han lo every year tum trukro sakuri pi pusipu 2 koটি sakuri pi pu tapi ni youth ban ek jon sakuri pi theke dallo lancho tai long non Karbi Anglong a BJP atung ke Karbi Anglong long le anta sakuri pi bang badalo long le phelang anta ha naga tum mang na en bom lo hal hai te protect the sakuri ko sonse ki pi rasolam le jo la non 2021 an kana bang ke youth congress pe na bang ke gote Karbi Anglong prosar kuri po je BJP ke claim nam chok je BJP ban parem nang po BJP ke Karbi Anglong pen farewell nang po bidai nang po hala so motif pe leadership training dolo la pen ko sonsi wrong roop BJP tung chok che youth congress tum hala so message ki ponji ba hala ha training bang si pini chethan lo lasi nono teng polong te pini thek long teng polong te youth congress tum je la ana crisis non sarkar badet pen ta non Karbi Anglong dak tun 17 MSC constituency pen plus 3 assembly pen more than 200 youth congress tum na chetong atumi ke more than 200 ne do lasi nono bang ke adok hong dalam si comrade sabe pini ta 150 ne youth congress tum dak leadership training lo alang tum si wrong roop dampo la so teng polong te non ke bang ji assembly election bang ke kya hede ji alam masya belo highway pup sini tum akhalo la bang langsung leadership training ki bi anale tum kalila di fuel AC bancha kali lake all entire Karbi Anglong si LC aphan bukajan harogat and difu lase next bang ke alang litum bang ke assembly wise dampo la pen homosti wise dampo la so bisi board wise la tum assembly youth congress tum la so training bang pidampo langsung training lo ante mane student wing pe nature bindu minus UI pini NSY tum ta do laban seva dol tum ta inu bhani do aban mohila congress tum ta do aban sob awing dola blo daga bang ke to tangte nile tum Karbi Anglong district youth congress a committee hin ben laso leadership training mate seminar workshop ke pipon se akenang sot ma nile tum Ladakh Karbi Anglong mate ilitum BJP sarkar dak nangchari pen ilitum Karbi Anglong phan konsi kichene kicholuma hola solama puthak nilitum kosonsi Karbi Anglong ban kicharai komma mate ilitum youth phan unemployed youth phan alang litum ki chongthui ta solam thai kosonsi rongarup ariso ijang tu kachinining ma hola solam puthak senitum la so leadership training lo athe ilitum youth atum polote non kewang mi atum kachinining dopiglang lapen kichari ning dopiglang hik lason dathaksi laso seminar ji nilitum congress long youth congress mate laso ideology a concept koson sinitum sarkar BJP a sarkar bhan nitum kiplung thaima mate nitum congress bhan koson sinitum kicharai kom thaima hol ai nitum ideology laso kachithan ki chimi mas so workshop ang hik lason dathaksi nilitum Karbi Anglong youth congress pen BJP a sarkar ke chok che Karbi Anglong a CM ke chari pan ke chok che nilitum kachisong konji pini pen ke nitum angthai ke paklang lo athe non head jong alangli VTC long haladak ki VTC no election a meeting lo jo VTC hosa alamli Hibonto Biswa Sharma jitu kaninje pon je 6 schedule area longle phelang banga akhai phan mate keng sang akhai phan athai ke pek ponji pu alam the ning jedet pen stame alang litum bini anda la so alam the paning jelong haila jela son dak thak kedam tanglong medical college ahot saguri Karbi Anglong bhan panong pon alang li dak Himanto Biswa Sharma wang set Karbi Anglong arat bhan lang thip ben alang li kaning jekang hol haya sentiment mang nilitum yudatum akenang sot la sikachini ning pusi Karbi Anglong atok arno bhanjoni tum chethan jemung ponji la so pot pasini tum BJP sarkar bhan non phong election mangke alang litum bhan nitum dak Karbi Anglong ben mangke plum wek po pusini tum lamthek bachipidin lo tande nale tum congress pen sitamela longle phelang ke jor ke nama bangke 6 schedule tek penangi kuluma nile tum congress ahin mate nitu youth congress me dalale 6 schedule arona teng mesini tum dak cherai kom donji la pendeli tum la so teng mesini tum stame claim donji
Non ke wangji surhini ra inquiry si aningkan Assam Assembly kilik along Karbi Anglong Autonomous Demand Committee atum pen kech toy dun abang pubang pia tuma phan kech ongdung avut pen kech hai ponji aba phan pura non malom ASDC along klembang pubang pia tum ben stak ka prek hawar along ta pai meeting padopon bom lason thak thak si phai kunu ni phai kep arnistame di purong speak parlopon angkang along Karbi Anglong Autonomous Demand Committee klembang pubang pia tum pen kar di purong speak along kedo mithang asai hem along alang litum arnisia phan mai padopon nasi lahai apur ki मतलब तुम चिपू लो बोलते हैं हालो बोलते लगे अपलोड के मांग पिजी ला 1 घंटा 2 घंटा मोगे के प्लान पे nasi laso sense of responsibility towards your nationality towards your nation langlong ri apan laso daito kedamtang phaikini ni phai sirkep arni Karbilu chole song thi hek pen KSA jingkha aro amai phu Pilton ronghang lapen chunbang rupkasen tisu atum pen patir pi ponsi Jirikendeng dinner alang sun along KSA jingkha head branch atum pen chingrumpet pen arni si amai pedopon laso amai along katstong dun Karbilu Charlie asong Central Committee amai phu Bijoy Bay Central Executive Committee merging kro Organizing Secretary Hamren George Timung lapen Hamren Regional Committee amai phu Probin Timung atum chitong dun si kechingrum amai long RDP dun so langsung aggression upon lapen ke that second jengkha head branch get together annual get together si amai patopo so mai long jengkha head branch under 17 itu sub branch dalam tong dundu operation secretary tum lapen dak jirikindeng head branch pencenglok alang tum rong sar tum sami dak nang tong dundu asi tum dak tong nangkok alaman hil bang lapen lo itu kedamtang porhut so dak dinner langsung on mal tum Karbi Anglong Harman kecit hangji haso cit hang pini ani nata iltum thengalom la mangel dak bangke most important lamang lalo dak si border areas asi border areas tong itum lahai langsung yon si puthot promotion kuri pon unnu putte border same isi kecerai kom dui lapen ke tourist spot itum jon si paman thelu putante dak kado gabe revenue pendang lo Karbi Anglong along ristame anong nam ki bang doji asi nili nang tum hoi pen Karbi Anglong Autonomous Council authority ko tame pati ding tum bang pen lo je so alang sun puthot promotion ni phan alang tum authority pen tame claim nang ji lapen gela so alang sun along same related dak kado gabe arat tame alle ki dun asayamu ang deng alang tum deng ko nang ji nali non pure pune claim ba Presiden Karbilu Charlie so nanti angke nali me thane jima Bijoy Bay Phaikinu ni phaikep arni Karbi Anglong Autonomous Demand Committee ASDC klembang phubang phia tumpen lakha crit rock numati MSC konsi parlopon angkang Lord Chuti auditorium hol asai hem along krungsang amai kang nipon so krungsang amai along stong dun ASDC Central Committee akihai amai phu Chandrokanto Terang Finance Secretary Sanjay Kiring ASDC Bukla District Committee amai phu Kesap Terang KNC Central Committee pen akihai pi Rina Kropi lapen renew tiron pi atum lapen kaprek ASDC along klembang phubang pi aman pengetu tumnuta laso amai long chitong dun laso krungsang amai long kaprek la chari atum pen methang arat chari tum chi usi ba angkoi susi atum ASDC along kaching bidun puthot na ching bedun lo ya bangke na ching bedun ke rang so tak klem dap hit tu na ko bang na ching bedun lo kalang ma planning kan ko la thon tik dak sai ne no lo lu ti li tu ba lo li tu ba khai da bir dak ya sisi na planning kan sambe na ching bedun ba kalang la hanu he ya sisi to thip na ko ba na ching bedun SDC amai ki bi la pen bangkwano na ching bedun la so puta na tanda Semer bangket non Desember ciklu 5 tarik Kapten tarik Kris ini itu Karbi Anglong lapen di Mahasau na Kuwes Karbi Anglong la sedikit kompang rupen isi Mei pi pedoji main conference pedoji hala bangso kecisi kan deng pensi non itu Karbi Anglong Kuwes Karbi Anglong lapen ako hapu di Mahasau dalam tinggi tamel ini itu non bangket expansion lapen consultation parti bangso ki pakam ako angrum samusi ini nomati lo hitame 16 nong nomati lo hitame ni litu dan panilo abisi monday conference sia ni to salong tini tanong pa kini litu mositi ben dopo dobom lo la
lapen district committee conference do aso bising men lapen linang karju dak momati ahawan mate momati konstitusi long minang alatum nang cimbe tu bang pandu karju sona situation lo karju lapan tuke mingdu galam lapan ke ni litum ke kicing kitang an pendang lo katuk rowe anin kang ke hang pen orang itu social long ko ma tiklem du ni hekre ka harus ke pantang topik bang horong posisi sta along rowe tumi de GP tu lapen kongres tu minang adim al tu make ke khang son dolo along tini tenang padu kada son Paiknu ni paikep arni Karbi Anglong Territorial Social Security Stations atum ben temanja along kido mithanga sai hem along litum perangke amai ingipon. Ini nilitum perangke amai ke phanang kok alam the bangala pulo je nilitum ke claim ke dam mate non la illegal mining saputhak ilitum Karbi Anglong arlong sangti pendang lok penangan hormu ladak aron repen mate department pen thang authority avipin pen kang hi asai bang doik piglo lasi labang so asai along mate asai long kachirap dun kadoga ve tu ma phan sita me ing tonangji pa message nilitum ki pi ajurding lo pachuneng sita me nilitum kidam tang 2019 aning kan 15 October arni sita me nilitum hala Guwahati Directorate of Geology and Mining sai hem long sita menilitum palelo hala so hut sita menilitum hala ke hai hala so hut ACS or GS panesar situ alang li pan sita menilitum memorandum alo pajuram lo lapen ke alang li sita me ke claim nei ngason penangan alang li sita me claim lo bo phit sita me ladak litum Karbi Anglong angkang bang kopi tong cheplang lo ne hala hai alang tum na initiate da phi sita me ladak pini ilitum authority atum duty ke claim pon puli tum theglong lelang lapen ke non ladak Karbi Anglong arlo la sona tomon da nang jab lo kisumana tum ke aron repen thang tender ave pin pen gate sitame nang e pen penangan la arlong sangti ke ro tum phan sitame tangka ke endun mate thang aron repin pen tangka nang tekang vek nang ji pula son sitame do la silahai sitame forest atum sitame duty cepatir pi pon pen mate initiative chen pen alang litum sitame lahai lang chari do nang pusin litum alang tum phan chuning ring tung lapen ke hala ilitum da Karbi Anglong long mining saputhak non nilitum pachugedam tang tarik isi arni sitame nilitum HD minister hem sitame palelo lapen alang li phan sitame hala so nilitum memorandum na pajurdam lo lapen ke alang li sitame isi bana che chak don lo je alang li sitame tangton chalo katuka ve phanta kardong